Oke guys, ini Shadow Nagato. Ini MTB dari United, tapi brandnya jadi Shadow. Tapi ini Shadow by United. Nah, ini mungkin seri terbaru dari United, aksi hardtail. Nah, seperti ini guys. Mungkin sih karena kalau Unitednya sendiri kayak gini itu masih Miami sama Clovis, kurang lebih ya masuknya Clovis sih, karena grup setnya ini dia pakai Diore, ini 12 speed dan ini single cranknya Charm, chainringnya Pro Wheel aluminium 34T, dia rantainya YBN, tadi Diore 12 speed full, ini 50T, ini 34, semuanya Shadow, forknya Shadow, dan ini sudah remote, pakotnya remote. Nah, ini shifternya Diore 12 speed, kemudian brake setnya Shimano MT200 kiri kanan ya. Nah, ini buat remote shocknya juga lumayan nih, tadi saya coba. Dan bannya pakai Kenda, jadi dia sesuai di brosur atau sesuai di iklan yang tertera. Ini yang saya beli 29. Jadi ini framenya size S 15,5, tapi rodanya diameternya 29. Ya, 29x210. Oke guys, ini pedalnya saya kasih pedal road bike karena saya mau main aspal dulu nih. Ya bisa belusukan dikit, asal pun masih bisa di pedal. Oke, ya sudah disc brake, ini Shadow juga, seat postnya pun juga Shadow, stemnya juga Shadow, semuanya bawaannya Shadow. Dan ini saya tambah speedometer, ini SOS G Plus di baru juga, ini saya pasang, dan besok akan saya coba test ride nya guys. Jadi besok pagi itu rencana mau test ride sama teman-teman GMC Bolang. Jadi mungkin besok ada yang MTB, ada yang road bike, kurang tahu juga nih, brosurnya mau naik ke Klangon gitu. Oke guys, ini saja bike check dari saya tentang Shadow Nagato by United. Oke, saya masang ini sekarang nih. Oke. Ini sengaja saya pasang stiker guys, jadi ya biar ada yang punya aja, biar ada kepemilikan aja gitu guys. Beneran gini-gini niru atlet-atlet di Eropa ya guys. Jadi Bora Hansgrohe, tim World Tour UCI, nah gitu kan, sepedanya pada dipasangin stiker namanya sendiri gitu. Sebenarnya di road bike sih gini nih, cuman ya nggak apa-apa, buat MTB juga saya pasang. Oke.